Ameni. Futhi yakubonisa ngandlela zonke kwizinto ekumele ukuze xa uphakama esitulweni ubheke kuzo. Yes. Haleluya. Amen. Ngathi finally kukuzigcina ngokwelizwi likaThixo. Uyabona ke mzalwane, uba uzigcinanga ngelizwi kaThixo awuzuyenza le nto ubuyibonile. Jesus. Uzawuphalala. Amen. Amen. Malibonge igama ke lenkosi. Ameni. Uzabulela ngoku. Ndithanda uba xa sithandaza tata ugqwaka sawuthandazela phezu komlomo wakhe. Yes, Lord. Uba mna ndiphume kuba utata akekho, umama akekho. Apha sibe nexesha lophelelwa zinto utya. Akukho mntu osinceda. Hayi. Ndaqonda ukuthi kumele ndaluke ndizokuqabelisa ezinto. Yeah. Ungayilahli le nto uyithe ibangele into yoba mawube lapho. Uyilibali. Ungayilibali. Haleluya. Amen. Ngoba ubekho ayilibali uzawuba lipharaphara. Yes, Lord. Amen. Amen. Kukho abantu abakhalela inkcitho nangoku yemigidi omkhulu umntu ebewenzile, kwaxhelwa inkomo ekuphela kwayo, kwaqengwa amakheyisi eblanti, kukwetya unyaka wonke kulala kungatyiwanga. Xa ephakama esitulweni ebheke edolophini yaseKapa, ezi zinto kunzima uba zingaphinda zibe khona. Jesus. Amen. Amen. Kodwa xa uzigcinileyo wena ngokwelizwi kaThixo, ezi zinto uzithethayo ziza kwenzeka. Amen. Amen. Ambelele ndodana. Basuke. Beyilakha into yobukhonze notata uGqwaka. And utata uGqwaka ayazi uba kumele kuzungeliswe. Kuba kuneenkokeli ezingayazi uba kumele ukuze umzalwane angeniswe azowunikezwa amazwi ezixhobo zendawo afikelele kuyo, then nendlela yokuhlala kuThixo. Amen. Malibongwe igama ke lenkosi. Ugcine mani. Ungazilibali into ezinobangela ukuba wena uze ube yindoda. Yes. Haleluya. Malibongwe igama ke. Uyazi mongameli, kukho abantu abathi mna ndancedakala kumazwi ayebhekiswa kubantu endandalukela okanye endandiphuma nabo. Kuba mna xa kwakuthethwa nekwekwe yasemathileni, kuba umgidi womkhulu emathileni. Ekhaya bekukurondawuli omnye okwindawo ekekeleyo ovule, bekunexesha labangatywanga, akwaziwa kuzawuthethwa ntoni nam.